بركة وفقد موجع. Baik, untuk mengenali nasab Nabi Muhammad SAW atau memahami kehormatan nasab secara umum. Memahami kehormatan nasab secara umum. Karena nasab ini marwah seseorang. Menodai marwah seseorang dosa besar. Kata baginda Rasulullah SAW, dua perkara yang boleh menyebabkan kekufuran, yakni dosanya itu hampir kepada dosa kufur. Yang pertama, at-ta'nu fil nasab, menikam nasab orang. Menikam nasab orang, menafikan nasab orang. Kamu bukan anak ayah kamu, contohnya begitu. Ada dosa besar ya. Kamu bukan keturunan daripada kabilah kamu, sama itu dosa besar itu. Seperti mana juga tidak boleh seseorang itu mengaku-ngaku kepada bukan nasab bapaknya. Seperti mana orang lain tidak boleh menikam nasab orang, orang itu sendiri tak boleh menisbahkan nasab kepada bukan bapaknya sendiri. La'anallahu man intasaba ila ghairi abi. Allah melaknat orang kalau menasabkan kepada bukan bapaknya. Menasabkan bapak angkatnya, tak boleh. Macam mana? Nasab itu tidak boleh hanya sabit dengan DNA. Disebabkan oleh kerana ada kalanya DNA seorang itu sama, tapi tak boleh dinasabkan kepada tuan yang punya DNA. Anak zina. Kalau dia dapat DNA-nya sama, anak dengan bapaknya. Tapi dalam Islam boleh ke anak zina dinasabkan kepada bapaknya? Tidak boleh. Apa sebabnya? Sebab sabitnya nasab itu bukan dengan DNA. Yang pertama sekali adalah dengan pernikahan yang sah. Itu baru sabit nasab. Di zaman Nabi Muhammad SAW ada seorang keluarga kahwin. Si perempuan ini sebelum kahwin dengan lelaki ini pernah berkahwin dengan lelaki yang lain. Sampailah pada satu hari si perempuan ini kahwin dengan lelaki yang baru, dan tak lama daripada perkawinan itu melahirkan anak, didapati anaknya mirip suami yang pertama. Mirip suami yang pertama. Maka diakui, ya Rasulullah, ini anak-anak saya. Pasangan itu anak-anak saya. Dan mengatakan al-walad bil firash. Anak itu adalah anak pada siapa lelaki yang setilam dengan perempuan itu. Yani dengan suaminya yang baru. Di sini untuk menutup hal-hal buruk berlaku dengan setiap orang boleh mengaku kepada sesiapa saja kalau itu anaknya. Setelah perempuan itu kawin dengan lelaki yang lainnya. Di zaman Nabi SAW, seorang bernama Zaid bin Harithah. Kahwin, ada anak namanya Usama bin Zaid. Bezanya, Usama kulitnya hitam, Zaid kulitnya putih. Macam mana nih? Ada salah satu cara, mensabitkan nasab itu, mensabitkan nasab, namanya al-qiyafah. Qiyafah ini sejenis DNA. Tapi kalau DNA sekarang diambil bahagian daripada si anak dan si ayah dan diletakkan dalam laboratorium untuk disamakan atau disesuaikan. Adakah ada kaitan atau tidak? Kalau dahulu ada orang yang ada kepakaran khusus, ahli dalam ilmu qiyafah. Jadi waktu itu Zaid dengan anaknya disuruh berbaring dan ditutup macam dengan kain, tak nampak orangnya, nampak kakinya saja. Maka orang yang ahli qiyafah mengatakan, ini kaki ini adalah satu dengan yang lain, asal usulnya sama. Nampak saja kaki boleh sabitkan ini satu dengan yang lain daripada keturunan yang sama. Barulah Nabi gembira. Ini yang dijadikan oleh sebahagian ulama sebagai dalil untuk membuktikan, untuk DNA menjadi dasar dalam pensabitan nasab.
Namun bagi ahli fiqh tidak dijadikan DNA ini sebagai satu-satunya dalil independen untuk mensabitkan nasab. Mesti dibantu dengan bukti-bukti yang lain. Dan tidak dijadikan sebagai satu-satunya dalil kecuali dalam situasi yang sangat sukar untuk membuktikan nasab anak. Contohnya keliru, dekat hospital letak nama dengan tak tahu semua bayi sama. Yang mana satu anak saya gitu kan. Barulah sini salah satunya adalah menggunakan DNA. Tapi itu sudah ada pernikahan dan seterusnya, hanya keliru yang mana satu anaknya. Ya kan, kadang-kadang berlaku seperti ini. Cucu Nabi bisa dideteksi betul atau tidak dia itu cucu Nabi. Dengan dua hal. Pertama dengan catatan nasab. Ada yang cara kedua. Cara kedua adalah dengan tes DNA. Itu bukan keahlian saya, tapi ada Badan Riset Inovasi Nasional di Indonesia ini yang bisa memeriksa darah seseorang, ingus seseorang, ludah seseorang, rambut seseorang yang mengaku sebagai keturunan dari baginda Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kemudian diperiksa di lab. Setelah diperiksa akan ketahuan betul tidak dia sebagai keturunan Nabi. Ada enggak haplo dia sama dengan haplonya Nabi? Haplonya Nabi J1. Coba darah kamu di terperiksa. Ternyata setelah diperiksa hasilnya haplonya bukan J1 tapi haplonya G. Naon eta haplo G? Eta haplo lain turunan Nabi. Jangankan turunan Nabi, turunan orang Arab aja bukan. Kata Profesor Kain dari Badan Riset Inovasi Nasional, jangankan orang Arab, orang Sumeria saja bukan. Dan setelah diperiksa, mereka dari 5 orang Indonesia dari klan mereka yang sudah tes DNA, tidak ada haplo J1-nya, tidak ada kode genetik daripada keluarga Bani Quraisy, tidak ada kode genetik dari keluarga Bani Hashim, dari keluarga Bani Abi Thalib, dari keluarga Sayyidina Husain. Kalau secara pustaka tidak terbukti, DNA juga tidak terbukti, lalu dengan apa kita harus percaya bahwa mereka keluarga besar, keturunan daripada baginda Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam?